Аԥсны ахьӡ адунеи иазырдырыз, атлетика хьанҭазы адунеи арекордсмен, жәларбжьаратәи акласс змаз аспорт азҟаза, Леон иорден занашьоу, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Руслан Расим-иԥа Ҭаркьыл иахьа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 75 шықәса. Руслан Ҭаркьыл диит лаҵарамза 5, 1950 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан, анхаҩ Беиа Расим Ҭаркьыл иҭаацәараҿы. Шәаԥыџьаԥла иҭалаҳау, ашьха дуқәа рымҵан ишьҭоу ақыҭа ԥшӡа Дәрыԥшь жәытәнатә аахыс иқәынхоит зыламыси зыуаҩреи пату ззақәу аишьцәа Ҭаркьылаа. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа џьынџьс ирымоу, ирҵасу, иахьагь пату зықәҵаны изыхцәажәо, ҭаацәак зыҩны иааз аҩн ду ҳәа изышьҭоу иааӡеит Ҭаркьылаа аишьцәа ԥшьҩык, ҩыџьа аиаҳәшьцәа. Аамҭақәа цон, аишьцәеи аиҳәшьцәеи рызҳаит, дасу рхатә ԥсҭазаарақәа аԥҵара ианалага, аишьцәа аӡәаӡәала аҩн ду иаҿыҵуа иалагеит. Расим аҭаацәара ҿыц аԥҵареи аизырҳареи рзы ҭаацәак зааӡаз аҩн ду иацәыхарамкәа ҿыц анхарҭа ҭыԥ ылихит. Хара имгакәа, Расим аҭаацәара аԥиҵоит. Иԥшәмаԥҳәыс Наҭела Царгәышԥҳаи иареи ирыхшеит быжьҩык ахшара. Родион ҳадан абри аибашьра 41-й, 45-й годы зааны аибашьра ду аныҟаз, аибашьра дыргеит 43-м году, 19 шықәса ихыҵуан. Дҭахеит где-то Запорожье, Запорожская область. Ҳабдуи атиотиа ҳәа лаҳҳәон, саб иаҳәшьа апропуск ҟаҵаны, аибашьра нҵәаан ашьҭахь. Анқәаб Ладикәа ҳәа дыҟан, еицеибашьуан. Анышә дахасҵаз, егьи дааит дхәны. Анышә дахасҵаз, са соуп снапала анышә дасҭеит, дахасҵаз са издыруеит иаҳан. Еицны ицан, апропуск ҟарҵан, стиотиагьы дрыцын, уи аурысшәа лдыруан, учительницан. Ибжьы ааргеит. Нас саб рыцҳа, абрахь анхара, нас еиҿымҵузи, азҳара иатәымзи, ԥшьҩык еишьцәа хаҵа дҭахеит, аӡәы Родион реиҳабы ихьӡын, нас Расим, нас Вова и Котик. Хәҩык еишьцәа аан, ҩыџьа еиҳәшьцәа, вот быжьҩык ахшара. Нас иҿыҵраны аҟны абра адгьыл амихын, абра анхара ҳалагеит. Ну, са исгәалашәоит абрахь анхара ҳанааиуаз. Ҩахьа ҩын дууп, ҳаахи ҳазегьы. Хәыҷи дуи ҳазегьы, саҳәшьцәагьы зегьы ҩахьи аҩн дууп ҳахи. Абрахь анхара ҳанааи, вот сейчас я точно исгәалашәом, 56-м или 58-м году. Са ашкол ашҟа сымцаӡацызт. Абра анхара ҳааит, аҩны гылан, аха усҟан аамҭақәа збаҟаз, уажәы ачарақәа рҿы 10-10 нызқьла, 5-5 нызқьла аԥара рымшәо, ҳанду рыцҳа Барцыцԥҳан, ачара азыҳәан ибзаанагаз ҳәа, ахчи, ахызи, ацәарҭеи, рызегь абна ҳабарҵа аԥхьа еиқәҵаны, убарҭ апол иқәҵа, акаруаҭгьы ҳамаӡамызт. Са сзыҳәан ацәырдаӷәы сақәын, ацәырҭа кажьны. Ну, ашьҭахь иаахәнагеит, аус уроуп, ҳазегь ҳанзырхаз, ҳчаиқәа роуп, аус ҳадыруеит рызегьы. Руслан Ҭаркьыл иуацәеи иҭынхацәеи ҽнак дыргәаламшәакәа иҟамлаӡацт, иира амш, мышқәак шагыз, дара зегьы рҽеидкыланы анышә дахьамадоу иқыҭа гәакьа Дәрыԥшь еизеит. Араҟа дара ари агәараҭа иамоу аҭоурых беиеи Руслан иԥсҭазааратә мҩеи инарҵауланы иазааҭгылеит. Иаамҭаӡымкәа ихьӡгьы бзиан, ихьӡгьы ԥшӡан, адунеи азы мацара акәӡам, ҳаиашьара азы мацара акәым, адунеи зегьы дахацәан дыҟан Руслан. Убри даара бӷаԥҵәаганы иҳауит, гәалсра дуӡӡаны иҳауит, иқәра аԥсра аҿынӡа идукыларатәы дшыҟамыз, аԥсҭазаара далҵит. Абри шәанеицазҳауаз аамҭатәы ҳгәалаҳаршәозар, еиҳа шәгәалашәараҿы инхаз абри аԥхарра зҵаны иҟоу хҭыск шәызҳаҳәома? Избаз сгәаламшәо, издыруа, аҵара аҵароума, ашкол ахь иныҟәароума, ҩахьхьи аҩн ду аҿоуп ҳазегь ҳахиа, Ара ианааигьы иара еиҳа аҵанымсаны уахь акәын еиҳа дахьиз, еиҳа абри ихәозшәа убрахь еиҳа иҽҳадикылон, иҽадикылон иабду, ҳабду иҿы, ҳанду лҿы, нас аҵараҿы хәыҷык ари ҳдиадиа ҩны ду иҟоу еиҳа ҳаицәшәон. Абри тройкак ҳаут аниҳалакгьы, тройка аҳәарақәа мариоуп, ани аҵарагьы хәыҷык изкәадоугьы дыҟами. Ааи, даара иҽырџьбараны иҽҳаирбон. Дабаҟоу Руслан, иахьа тройка иоут ҳәа саҳаит аниҳәа. Уи тройка имоуӡеит, иуҳәо зегь башоуп, тройка рҳәазаргьы акгьы ықәгылаӡам. Иара ҳара дҳалабжьаны, наоборот, ҳашьҭихуан, ҳаицныҟәон, азҭалара усҟан иаҳа аибабарақәа, аидгыларақәа, аицныҟәарақәа иаҳа пату аман. Уажәы аԥаса иузеидкылом, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп. Ҳааӡарагьы акалашәа иҟан, мла ҳадмыркӡеит, хьҭа ҳадмыркӡеит, махәҿыла мацара ус ҳуан, ҳаџьқәреи ааҳрыхуан, ҳбаҳча ыҟан, анцәа изиҳәара ҳаҟан, ҳарахә ыҟан, ҳашәахә ыҟан. Пату еиқәҵаны ҳахәҷыра даара ибзианы иаҳхаҳгеит. Нас аинститут ахь ихы анирха, имҩа дызҿыз ала, ауаҭахқәа иоут, ауаҭахқәа иоун, егьин зегь акоуп, ҳа ҳгәыблыра еиҳа иадын. Сара ашкол салганы санҩеигьы, иара Аҟәа иара дҭаҳцәа рхахьан, аҩны срыдыркылеит, аҩны срыдыркылан, иԥшәма ԥҳәыс Васильевна слыкәыхшоуп. Ари ара дҳамазаауеит, аквартира џьаналара ҳауӡом, лҳәан. Сара сылцәыԥхашьон убранӡа, аквартираҿы нас аԥсуа ҭаца дахьыҟоу, ахымҩаԥгашьа хәыҷык сызцаҳан ихьанҭан. Цәгьалароуп шәаҳәаны, Гина, иахьсоурыжьратә квартира. Зегь акоуп, рылаԥш зысхыз исхон. Убас пату еиқәҵаны, убас напеикәыршала мацара иааӡаз ҭаҳцәоуп, ҳабду ихылҵыз рызегьы. Абык ихылҵыз аишьцәеи аиҳәшьцәеи еидызкыло агәараҭа иахьа даԥшәыман дахагылоуп Руслан иашьеиҵбы Анзор. Иара дҭаацәароуп, имоуп ҩыџьа аԥҳацәеи аԥеи, урҭ ирхылҵыз амаҭацәеи. Аӡәы ица ҳҭаԥшуа ҳааӡам, ҳа ҳамоу ԥшӡала, инаҳхуа ԥшӡала ҳфырцәа ҳҟаиҵааит. Ҳабацәагьы убас ҳрааӡеит, сеиҵбацәагьы убас иауп. Дунеихаан аӡәы ица ҳҭамлазт, аӡәы дӷьыч-дқәыч ҳәа, ҳара ҳабиԥараҿы у нас такого никогда не было. И са исгәалашәом сара, 74-й год идёт мне. Уи ҳазшаз иҳаҭәеишьаз ала ҳҵарақәак ҳҵеит, ҳныҟәнагаратә ҳауп. Ари аҭаацәараҿы шамахамзар зегь аусқәа руан. Анзор иажәа иалаҵаны иҳәеит, дара зегь шыхәыҷыз инаркны аџьаус рнапы шалакыз, рынхареи рынҵыреи рхатә џьабаала ишеихарҳаз, убри аангьы рҵара иагмыжьӡакәа русқәа зегьы еиларыгӡон. Аишьцәеи аиаҳәшьцәеи аҵараҵараҿы аихьӡара бзиақәа рыманы иалгеит Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ, анаҩс дара зегь иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалоит. Аҵара ҳҵон, аҵара ҳамҵаргьы, ҳтиотиа аучительница, она заслуженная учительница Грузии была, грамота, мрамота, ҳамҵар луӡомызт, уаха ҳахьыҟаз лаҳәалақәа цәқәаабра ацәашьы ркны ашәҟәы ҳадырԥхьон. Алашарақәагьы уажә ас икаххаа иабаҟа, усҟан лампочкак ыҟазар ҳгәырӷьаҵәа ҳҟалон ҳазегьы. Абри ҳазегь ҳзылгаз Дәрыԥшь ашколуп. Русик Аҟәа аинститут дҭалеит. Сара ашкол саналга аамышьҭахь субтропический институт ҳәа иааз усҟан Аҟәатәи. Убра агрономиа сҭалт. Полгода аҟара снеит, хәыҷык сласцәан, саҳәшьа баша илымҳәаӡеит. Полгода аҟара снеит, уи са истәышьҭрам сҳәан, сдокументқәа аамсхын, Шәача сцеит. Шәача политехнический институт ҳәан, институт сҳәан, техникум ҳәан, убра сҭалт. Са схала, сан ирыздыруам, саб издыруам, сыхцаз рыздыруам, электричкақәа мцози слакәны сцан, ну, я устроился там. Уа сыҟан, уа сааз атехникум иҭаз арра ашҟа дыргон. В 71-м году меня в армию забрали. Украина ҳақәшәт. Учебка ҳаан, город Черниговская область, город Остёр ҳаан. Усҟан Гречко ихаан акәын, министр обороны, самая любимая дивизия была Гречко. Постоянно проверкақәа ҟарҵон. Уи нас уи ҳхҭархқәа зегьы иқәыз рызегь уаантә Польшаҟа ҳдәықәырҵеит. Учебка ҳаналга. Распределяли же, Польша ԥшьымзаркәа, хәымзаркәа саан. Руслан дышмаҷӡаз инаркны иубартә иҟан аспорт азы илаз аҟыбаҩ ҷыда, иқәлаз рыбжьара зегьы даарылукаартә ихы ааирԥшуан. Ашколтә ԥсҭазаараҿы имҩаԥысуаз аспорттә еицлабрақәа рыҟны иаԥызгоз дыҟамызт. Анаҩс аспортсмен қәыԥш иқәгыларақәа руак аҟны иҟазара збаз азыҟаҵаҩ Васо Радимашвили нап идкыланы Руслан иазыҟаҵара далагоит. Аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа рахьгьы лассы-лассы дигон. Адунеи ахьӡырҳәага Руслан Ҭаркьыл аԥсабара иланаҵаз амчи алшареи ирыбзоураны иԥсадгьыл хәыҷ Аԥсны жәларбжьаратәи аренақәа руак аҟны иқәгылара аан иааирԥшыз аихьӡара ду ала адунеи зегь иаирдыруеит. Руслан, может быть, не такая долгая карьера у него была, да, потому что где-то в 76-м или 77-м году он уже закончил выступать на серьёзной спортивной такой арене международной. Да, но за эти годы он очень многого добился. Мы вообще считаем, что Руслан был очень профессиональный спортсмен, очень квалифицированный и, ну, фанат своего дела был. Вообще никогда в спорте не добьёшься результатов, если ты не будешь фанатом своего дела, ну и не будешь отдаваться полностью. Руслан Ҭаркьыл Аԥсны аспорттә ԥсҭазаара аҿиареи ашьақәгылареи рҿы илагала дууп, иџьабаа рацәоуп. Аус ицызуаз, дыздыруаз зегьы ирҳәоит, иагьа ихьанҭазаргьы дызлагаз иус ахааназ мҩабжа ишынимыжьцыз. Зегь рыла Анцәа иишаз ауаҩы иажәа ажәан, ииҳәаз ҳәан. Был очень тонкий сам по себе человек. То есть человеческие качества у него, наверное, даже шли на первом месте. Ну, я не помню ни одного, да, вот спортсмена в Абхазии, ну, исходя из тех, кого я знал, это в любом виде спорта, баскетболисты, футболисты, скажем, легкоатлеты, пловцы. У нас хороший спорт был в советские времена. И все они отзывались очень тепло, всегда говорили о Руслане очень тепло, и всегда понимали, что его слово играет достаточно серьёзную, как бы, такую роль. Он заслужил не только своими спортивными достижениями, а прежде всего своими человеческими качествами. Он был честен, он был порядочен, был как-то вот не совсем воспринимаю это сейчас слово. Он был открыт, он был открытый человек, и он всегда старался подсказать, поддержать, направить. Он даже как-то, знаете, по-мудрому направлял. То бишь, если ты обращаешься к нему с вопросом, ну, который тебя как-то гложет, хочется узнать, как выйти из этой ситуации, он мог напрямую тебе даже не ответить, а он начинал вспоминать какие-то истории из прошлого, скажем, да, связанные с нашими старейшинами или же какими-то моментами нашей истории, то бишь давал тебе возможность самому прийти к этому решению, к которому, по идее, как бы вот ты хочешь и прийти. Ну, как-то масштабно заходил. Руслан иқыҭантәи абжьаратә школ даналга ашьҭахь дҭалоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт абаҩрҵәыра ааӡаратә факультет. Иҵара анаҩсгьы араҟа иара ахаҳәрԥареи агранат аршәреи рыла иҽазыҟаҵарақәа ирыциҵеит. Дара аџьабаа дырбон, большие тренировки были, аџьабаа дырбалон. Куба инцоз, Жёлтые Воды в Украине ихы еибашьуаз, там оттуда золото привёз, Куба серебро ааигеит, сборной Союза СССР среди молодёжи номер один сидел в этом весе, в своём весе. Чемпионат мира Иапониаҟа ицараны изыҟаз авариа ихьт. Вот мчыбжьык зыбжьаз аԥҳәыс дааигеит, аҭаацәара далалеит, ачара ҳаураны ҳзыҟаз авариа ихьит. В больницу попал. Больница мызкы ҩымзар дҭахеит больницараҿы. Иара абольница дзышьҭаз ачара ҳуит. Нас иаауҵои, ауаа ираҳәоуп, ҳашьҭқәа рызегь ҿаҳәоуп, больница без сознания он был. Но дҭыҵт абольница, аҭаацәара далалеит, егьит, иҷкәын Ҭенгиз ҳәа абра дыжәбеит, ҳасаб ара дыҟоуп, Адгәыр аиҵбы иоуп. Аамҭақәак рашьҭахь Руслан аҭаацәара аԥиҵоит, иԥшәмаԥҳәыс Нелли Захаровеи иареи ирыхшоит ҩыџьа аԥацәа, Ҭенгизи Адгәыри Ҭаркьылаа. Ари аҭаацәара ҳазшаз ираҭәеишьаз анхарра иахьагьы еихаҳауа иааргоит ари аҩнаҭаҿы иеиҵагылоу аҿар. Дара зегь пату еиқәҵаны, рҳәоу еиқәыршәаны, рус акны, рыԥсҭазааратә мҩа лаша иануп. Руслан иҭынхеит быжьҩык амаҭацәа, дара рзы рабду иеиӷьыз ауаҩы дрымаӡам иахьагьы. Имч ду акәзар, зеиԥш ҟамлац, иажәа, илафқәа уаҩ имаҳац, дахьноугалакгьы ачемпион, ҳаргьы ҳшыхыҽхоз ҳаԥсқәахон, аха уи даԥсаҵәҟьоуп, ааи, Дәрыԥшь адуқәа дрылҵит маи, шықәсқәак аиҵрасыргьы Руслан Ҭаркьыл аҵәыргыла дахыԥоит, ишәыргыл. Надёжен в дружбе, верен слову, помочь в беде всегда готовый, помочь был спортсмен, штангист и рекордсмен. О зрелом возрасте, о страх и весельчак, абхазский юмор богом дан, таков у нас Таркил Руслан. Когда меня спрашивают, чья я внучка, я с гордо поднятой головой говорю: «Таркил Руслана». Он был человек с большой буквы, с большим сердцем и душой. Руслан иашьцәеи иаҳәшьцәеи иара дреиҳабын, абык еиԥш дырхылаԥшуан иеиҵбацәа, еснагь иажәа ҟәыш рыцын. Иахьа ргәалашәараҿы Руслан иҭаацәа лаӷырӡык камыршәкәа ихьӡ рызҳәом, уажәгьы ирныруеит рашьа ирзынижьыз ибзиабареи иԥхарреи. Ицәгьахаҭоуп, ицәгьахаҭоуп. Ирыхьшьцахьаат иашьала, иаҳәшьала, аӡәы ҳихьҵәыуо ҳаҟам, уаҩԥсыла ҳабарқьаҭуп уҳәартә еиԥш ҳаҟоуп, аха иара даара дҳагхеит. Даара, даара ҳара ҳзын, ишԥасҳәари, убыс исҳәар ҟалоит, ԥааимбарны дҳалан, убыс дымшын, убыс дтатан, хаан абри иакәым ажәа хәахәак ҳаиҳәахьан, сара исгәалашәом. Иареи сареи ҳабжьан 11 шықәса. Са зынӡа схәыҷын, аха убысҟак сырхьан сыцны сибон, убрысҟак абри хәыҷҵас есқьынагьы дсеиҷаҳауан. Иара усгьы, иара абыржәгьы, абыржәы идунеи иԥсахаанӡагьы сыхәҷушәа ҟар убысҟаракәын сшибоз. Даара, даара игәхьаа дуӡӡаны сгәы иамоуп. Даара ицәгьоуп итәы аҳәара. Иԥшәма слыкәыхшоуп. Нелли Васильевна ҳакәын дышлацәажәоз. Дылхыхәмарны акәын ацара, сыхәҷын, аха дара рҿынтә ирҿысҵааз рацәоуп, избанзар, дара роуп сзааӡаз уҳәар ҟалоит. Иара абри иԥшәмаԥҳәыси иареи реизыҟазаашьа шԥаҟаз, рыҩнаҿы, рхәыҷқәа, дара рмоҭацәа, нас иахьа еиҵаҩы, анцәа иҟынтәи, иҭаацәара дууп, ишԥаҟаз убарҭ реизыҟазаашьа? Иԥшәмаԥҳәыси иареи реизыҟазаашьа сара ҿырԥшыс иаазгар ауоит, сани саби реизыҟазаашьа убас иҟан, есымша ҳархыхәмараауан, абарҭ шаҟа рыбзеибабашьа ыҟоузеи, абас аӡә џьоук бзиа ибабоит ҳәа. Ну, акино аҿы џьара иҟоуп ҳәа, уамашәа ибаны убас иаҳҳәон. Убырҭ рышьҭра инҭагылеит даргьы убас. Сара исгәалашәом, ибжьы аардуны даналацәажәо, ларгьы усгьы лхахь уџьымшь ыҟоуп зымҳәо ԥҳәысуп, ахаан абарҭ еиқәымчны са исымбаӡацызт. Рхәыҷқәа ракәын, урҭ иҟоуп бжьыла иуршәо, абас рылаԥшала ихааны инарыхәаԥшрада уаҳагьы аҭахӡамызт. Са схәыҷын, нас ашкол ахьгьы сымцаӡацызт. Иара, нас, дыстудентын, данаауа ҳәа есқьынагьы снеины, абна агәашә анҭыҵ снеины стәаны сизԥшын. Избанзар, данаауа, данцо дсылахәмарны дцон, санаауа ибзаазгақәоуп, баб ҳәа. Кукурузная палочка усҟан, нас, уажәгьы иҟами, аха, нас, иаҳа убри ибзаазгоит аниҳәалакгьы, саргьы убри сазыԥшны снеины стәон. Иааигон есқьынагьы, хаа-хаамыхаа, нас ахәыҷқәа ирҭаху ҳәа, убас есқьынагьы исзааигон. Ҽнак Сыԥшуп уажәы хәаша анааиуа дшаауа здыруеит. Адәаҿы снеины стәоуп, уажәы даауеит, даауеит ҳәа. Даадгылеит иаргьы амашьынала. Данаадгыла, сыԥшызар, сыҩн снеидыххылеит. Сааигәыдиҳәҳәалан, арахь сызшьцылаз ахь снаԥшит, агьааимгаӡеи ҳәа. Иаргьы идырит, ҽак аамгакәа усгьы дааӡомызт. Ибзаасымгаӡеит, бзыҳәаз бзаасымгаӡеит, иҳәеит. Изааумгеи анысҳәа, иҟазҵоз дыԥсит, иҳәеит. Ииашаз џьысшьеит, ажьара акрыҭахызма. Убригьы изхысҳәаауа, убраагьы ирмаанны, сгәы, ну, симырхьырц азыҳәан мааныла дсыхәмараан убыс, убыс хәмарра мацара акәын ицәажәашьа ицәаҩа шыҟаз. Руслан иаҳәшьцәа есымша лымкаала илаԥш рхын, дрыхӡыӡаауан. Аицлабрақәа рахьынтә иҩныҟа даныхынҳәуаз, зегь ҳамҭак-ҳамҭак ирыдымзаргьы, ирзааигон. Аныки абыки ирыхшаз аишьцәеи аиаҳәшьцәеи иахьагьы рнапы еикәыршаны еибабоит. Ҳазегьы абра ҳрааӡеит, адунеихаан исгәалашәаӡом сашьа. Сгәы цәиҟьахьан, ҳакьанц ҳадаскьысхьан, ҳагьы нас ахәыҷқәа аныхәыҷу исоит, ихәмаруеит, аха уи ицәа иалаӡамызт, иара алаф иҳәон, есқьынагьы, есқьынагьы абас дҳахӡыӡаауан. Ҳаџьџьаҳәа ҳҭан ҳазегьы, хҩык аӡӷабцәа ҳаҟан, ҩыџьа аишьцәа, аишьцәа еиҳабцәан, Руслан деиҳабын, Ноник деиҵбуп, урҭ ирыцниоз саҳәшьеиҳабы дыҟан, лыдунеи лыԥсаххьеит, уи лаамышьҭахь сара сеиҵбын, даауп аӡӷаб. Хәҩык ахшара ҳрааӡеит ҳани ҳаби. Ҳаб иман амоҭацәа 10-ҩык. Уи зынӡа дыхәыҷӡаны дыԥсит, иқәра дахьымӡеит ҳәагьы ҳазҳәом, аха ҳа ҳзыҳәан дагьанын, дагьабын. Иахьа ак ҳаман, акы ыҟаны, иахьа сылшаӡом, сызцаӡом сҳәаргьы, бҽырмази, снеит бызгоит, иҳәон. Душьозар, иаҳәшьцәа ҳицымкәа џьарамзаргьы џьаргьы днеиӡомызт. Аҟәатәи даашьҭихуан, данаауаз Аҟәатәи саҳәшьа уи дааигон. Ара аҩны иҟоу сашьа Ноник Гәдоуҭа длеиуан, иԥҳәыс даашьҭихуан, са симаны дцон. Ҳаицымкәаны шьаҿак агәар, дара еишьцәа ицымкәаны џьаргьы агәар иҭыҵӡомызт. Ҳаншьцәа рҿы ҳцома, ҳаҳәшьаԥацәа рҿы ҳцома, ачарак ҳцома, ихыгәзаалак ацәгьа бзиа ҳаицымкәа џьарамзарак џьаргьы ҳцаӡомызт. Имоҭацәеи ихшареи урҭ иахьатәи ргәалашәараҿы урҭ дара рзыҳәаны исызбаҳәом дара рзын дшыҟаз. Иахьа ихәыҷқәа, ихәыҷқәа рыхәыҷқәа рзыҳәаны иҽишьон. Урҭ рзакәӡам, ҳазегь ҳазы убас даан. Аӡәы ишьапы кыдҟьар ҟалаӡомызт. Дабамцоз, адунеи дакәшахьан. Болгариа дықәгылан, исгәалашәоит, сара убысҟан стәан 10 рҿы. Болгариа дахьықәгылаз актәи аҭыԥ ааигеит, ахьтәы медалқәа рацәаны иааигеит. Нас схәыҷымзи саргьы данаауаз, акофтақәак сзааигеит ирацәаны. Усҟан аформа ушәымҵакәан ашкол аҿы унеир ҟалаӡомызт. Аха сара ани сала сзааига сеигәырӷьан исшәҵаны ашкол аҿы сцеит. Ҳарҵаҩы физика ҳазҭоз ус лҳәо, абри ибшәу бшәҵаны баар шыҟамло бзымдырӡои, лҳәеит. Иареи лареи нас аинститут аҿы иҩызцәан, еиқәлацәан. Сара сашьа сҩагылан ус сҳәеит, сара сашьа исзааигеит Болгариантәи, сҳәеит. Ара исшәысымҵар, иабасшәысҵо, сабацо сара уаҳа ҳәа ус сҳәо. Ари ашкол аформа иатәуп ҳәа бдыруама, лҳәан. Сара башьа иасҳәоит, лҳәеит. Убри ус думырԥагьан ҳәа иасҳәоит, лҳәеит. Дыхцозаалакгьы ахааны, изаҟаразаалакгьы, всё равно усҟантәи аамҭазгьы ҳгәы ҭԥааны ҳааӡан ҳарҭ. Даанӡа ихәы ҟаҵаны, иԥхьа ҟаҵаны, мпахьшьқәа аакәыршаны сизԥшын, атренировка аҟны данаалак, амни акыр иҿасҵандаз ҳәа. Убасҟак алаф бзиа ибон, алаф зламыз ажәак иҳәаӡомызт. Ари ҽнак дааит атренировка аҟынтә, сара хаманка ақашь изызуп сҳәан, акасулька нақәсыргылан. Аманка ишыр имыжәпахози, хәыҷык иаашын иҵаӷоуп, еиҭа ишын, сара аманка насҭо, инасҭо, бысҭаххеит. Убри аҩыза аҟаҵашьа иман, шаҟәы-шаҟәы дыччо. Бика ҳәа сеиҳәон, бара Бика, иҳәеит, хьаас ибымкын, иҳәеит, уажәыҵәҟьа уи аҷақара ақәԥсаны, абас иԥҟаны, бысҭеиԥш бареи сареи ҳфоит ҳәа. Убас дуаҩын. Ашьҭахь аспорт ахь ана аиааира игеит, ара аиааира игеит. Куба дыҟан, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Убрагьы аиааира геит. Куба дахьыҟаз Фидель Кастро данааи убас сеиҳәан, Барбик, иҳәан, саргьы иашаҵәҟьа џьысшьон, убас лаф иҳәон иашаҵәҟьа. Фидель Кастро иҿы снеир сҭахын, аха аамҭа сымоут ҳәа. Фидель Кастро Хрущев ҳа ҳгәараҭаҿы ижәдыруеит ҳәа, ишыздыруа иара ирҳәазар акәхап, итәан, иҟан асасцәа дуқәа, урҭ радагьы ирацәаҩын асасцәа дуқәа иҳамаз, даара ирацәаҩын. Убри аҩыза аҭаҳцәа рҿы ҳазҳаит, убри аҩыза анамыс ахьыҟаз, ачеиџьыка ахьыҟаз, иара убыржәгьы ҳара убас ҳааӡоуп, анамыс, асас идкылара, ртәашьа, ргылашьа, убри зегь ҳара ҳшьа-ҳда иалаҵаны ҳрааӡеит. Русикгьы убас акәын дыҟаз. Аҩыԥсы акыр ифар иҭахын, акыр ижәыр иҭахын, дидикылар иҭахын, ибзианы, уара ҵара ду умоуп, уара ԥшра ду умоуп, уара чин умоуп ҳәа аӡәгьы дилеихӡом, днықәызаалакгьы. Аԥсны жәлар аԥсреи абзареи ианрыбжьагылаз аамҭазы, зыԥсадгьыл ахьчараз абџьар шьҭыхны афырхацәа ирыԥхьагылаз дыруаӡәкхеит Руслан Ҭаркьыл. Аибашьра актәи амш инаркны иҩызцәа дрылагылан. Аибашьра адәаҿы ииоуз ахәра аҩны дааннамкылеит, маҷк игәабзиара анеиҭашьақәиргыла ашьҭахь аӷа деиҭаиҿагылоит. Инаркны аҵыхәанӡа абри аибашьра зегьы ихеигеит. Нас артиллериа, октиабр мзазы ҳана 80 шықәса рзы артиллериа анаԥаҳҵа, аштаб еиҳабыс дҟаҵан Заур Џьотыч-иԥа. Сара напхгаҩыс срыман. Заур иареи иаҳхеицәажәоз, уара комиссар, нас Гәдоуҭантәи иҳадыркылт комиссар, аҷкәынцәа рацәаны еидаҳкылт, аҵыхәтәан 700 инареиҳаны аибашьцәа ҳнапаҵаҟа иҟан, акомиссар даҭахын артиллериаҟны, уара абра, абри са изеилыскаауа сҳәеит, ԥсуаҵас пату зқәу ауаа рзыӡырҩуа абри иахьа ҳазқәу ҳус иашаны аибашьра иҟынӡа иназгаша уаҩԥсы хәаҭрак даҳҭахуп. Са дызмдыруеи? Уи еиҳау аӡәгьы дыҟаӡам ара афронт аҟны. Дызҭада Руслан? Иԥхьан дааҳгеит. Аха иара артиллериа мацара акәӡамызт. Уажәы дуцны џьара баталионк дтәоума, џьара иара бронетехника Рафик дахьыҟазоума, дыззымдыруаз аӡәгьы дыҟаӡам. Зегь бзиа дырбон. Цәгьала пату иқәырҵон. Ари аибашьра есымша иааира иатәу џьушьо. Аибашьраҟны аҵахарагьы ыҟан, арыцҳара рацәан, аилабзымкаара рацәан, ргәы нкаҳауаз ыҟан аҷкәынцәа. Абри генерал Дбар ателефон дысзасуан, уара абри Руслан дабаҟоу? Ара дыҟами, дыҟами, дызбар сҭахуп. Иухьи? Уара мна шьоукы ргәы каҳаит, убра дсышьҭыр сҭахуп. Уи артиллериа аганахь пехота ахоуп. Руслан днеины сааҭ абжак дахьрацәажәоз, абра ҳҭахароуп акәымзар уаҳа. Уаушьырџьара. Уи ҩахьа аҳәарақәа мариахеит, аҭыԥ кажьны аҩныҟа ицаргьы цәгьа изымбозгьы ыҟан. Усҟан иҟан ус аибашьра. Аха аибашьҩы иацәажәара аҭахын. Иахьатәи алымшарақәа иҟоу, иахьатәи арыцҳарақәа иҟоу, абри ҟалоит, ари ҟалоит, ари ҟалоит, ари. Аха Руслан убас иԥшӡаны, хаҵара аҵаҵаны, анамыс аҵаҵаны, аибашьҩы иацәажәашьа далагон, дақәшәон абанҭ ихьаақәа зегьы ихы аиршҭуа аҟынӡа. 40 шықәса зхыҵуа уаҩ сажәуп ҳәа итәоит, аха иара рыфатә, амни аԥхьатәи алиниа аҟны итәаз амла иамкырц азы ҳахәгьы шынгьы рыфатә даҵан. Уара дцеит зуҳәо даауан, дцеит зуҳәо даауан, километрала игатәын абри афатә. Убри дзаҿыз ақырҭуа снаипер диихст. Акаска еихан, убри ҳазшаз имчала деиқәхеит, аха ихы ԥҽын, ами акаска иақәшәаны икылжәаны, ихгьы ԥҽны ицеит, аха дамгеит. Иҽихәшәт, иаразнакала еиҭагьы афронт ахь дхынҳәит. 74 шықәса дшырҭагылаз хәшәы змамыз ачымазара Руслан Ҭаркьыл иԥсҭазаараҿы ахнаҵәоит ноиабр 14, 2023 шықәса рзы. Руслан Ҭаркьыл ақәҿиара дуқәа ааирԥшхьан адунеи аҟны. Иара аспорт ыҟанаҵы Аԥсны, аспорт ыҟанаҵы хьтәы, уи ихысҳәо, Сашьа изын дабаҭахсырҽхәо иашамзар ҟалап, аха хьтәы нбанла ихьӡ Аԥсны аспорт аҟны ианылон. Руслан даныхәыҷыз инаркны аҟыбаҩ иман аспорт аҟны. Шықәсык ала иара Аԥсны дачемпионхеит. Руслан шықәсык мҵыкәа Қырҭтәыла дачемпионхеит атлетика хьанҭазы. Ҩышықәса аамҵыкәа Асовет Еидгыла аҟны дазгәарҭеит. Дачемпионхеит. АССР еизго атлетика хьанҭазы еизго акомандақәа иԥхьо далагеит, дгәарҭеит аспециалистцәа. Руслан хынтә СССР ажәлар рспартакиадақәа рҟны дрылахәын. Иара аҩбатәи аҭыԥгьы ааникылахьан аспартакиадақәа, ажәлар рспартакиадаҟны. Руслан 92 кьыла зкапануаз аспортсменцәа рҟны, Руслани Прибалтика, Латвиатәи ареспублика ахаҭарнаки еишьҭырхыз еиҟарахеит. Аха акапанқәа, акапанра даҽакы, 200 грамм рыла Руслан деиҳахеит, нас, аԥҟара шыҟоу ала, актәи аҭыԥ изымгаӡеит Руслан, аҩбатәи аҭыԥ ирҭеит. Руслан еицырдыруа аицлабрақәа рҟны, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны дачемпионхан. Иара адунеи ақәыԥшцәа рыбжьара дачемпионын. Адунеи арекордқәа хынтә-ԥшьынтә еиқәыргылахьан. Ешыра аспорт абазаҟны СССР еизго акомандақәа анаауаз, иара иԥхьон. Избан акәзар, иара ирбеит абри ауаҩы даара ақәҿиарақәа заураны иҟоу, ԥсабарала дышспортсмен духоз. Абарҭ ахәыҷқәа иаҳааӡо аԥсуа бираҟ иаҵагыланы, иаҵагыланы, агимн рҳәаны, адунеи жәларбжьаратә аицлабрақәа рҟны абри ҟало, абри акәын иара хьаас имаз, абри акәын иара иибара ииҭахыз. Еснагь алаф зцыз, зыла гәыҭбаала асасцәа ирԥылоз, аҳәатәи аҳәашьеи здыруаз, ажәлар рҟны пату змаз уаҩы лашаны даанхоит Руслан Ҭаркьыл дыздыруаз рыгәқәа рҿы.